M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandiranisoni mu kugawana mawu pa programu ina pano pa Tilankhule na Mbuye lero lachitatu pa 7 February. Ndipo leronso tofuna kuti Mulungu atithandize kumvetsetsa zimene afuna kuti tichite moyo mwathu. Mwanjira apadera lachitatu lililonse timalemekeza Bambo Yosefe. Bambo Yosefe anali munthu wokhulupirika, Bambo Yosefe anali munthu womvera. Choncho kugawana kwathu lero tiona Bambo Yosefe ngati chitsanzo cha moyo wathu. Mawu oyamba akuchokera m'buku loyamba la mafumu mutu 10 ndime ya 1 kulekeza 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Aspriano Katheka kuchokera ku Holy Rosary Likuni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amtengo wabwino akuchokera mtengo wabwino wa Mariko Woyera mutu 7 ndime ya 14 kulekeza 23. Amene akutiwerengera mawu amtengo wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Frank Lazalo Phiri kuchokera ku St. John Paul II Chitedze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu ambuku loyamba la mafumu. Pa masiku amenewo mfumukazi ya ku Sheba itamva zambiri ya Solomoni yobukitsa dzina la chauta, idadza ku Yerusalemu kudzamuyesa ndi mafunso apatali. Idabwera ndi atumiki ambiri ndi ngamira zonyamula zokometsera zakudya, golide wambiri ndi miyala ya mtengo wapatali. Itafika kwa Solomoni, idamuwuza zonse zakumtima kwake. Solomoni adayankha mafunso ake onse. Panalibe kanthu kalikonse kobisika kwa Solomoniyo kamene sadathe kuyimasulira mfumukaziyo. Tsono itaona nzeru zonse za Solomoni, nyumba imene adamanga ija, chakudya cha patebulo pake, mmene zinkakhalira nduna zake, mmene ankasungira mwambo wa atumiki ake ndi zovala zawo, atumiki ake operekera zakumwa, ndiponso nsembe zake zopsereza zimene ankapereka ku nyumba ya chauta, mfumukaziyo idangoti kukamwa pululu kusowa chonena. Pamenepo idawuza mfumu Solomoni kuti, zimene ndinkamva ndili ku dziko la kwathu zonena za ntchito zanu ndi nzeru zanu nzoonadi. Zimenezo sindidazikhulupirire mpaka nditafika ndikuziona chamaso. Ndipo anthu sadandiwuze zonse, ngakhale ndi theka lomwe. Nzeru zanu ndiponso zabwino zimene muli nazo zikuposa zimene ndinkazimva. Ngodala anthu anu, ngodala atumiki anuwa amene amayima pamaso panu nthawi zonse ndi kumamva nzeru zanu. Atamandike chauta, Mulungu wanu, amene wakondwera nanu, nakukhazikani pa mpando waufumu wa dziko la Israeli. Chifukwa choti chauta adakonda Aisraeli mpaka muyaya,
wakuyikani kuti mukhale mfumu yolamulira moyenera ndi mwachilungamo. Itanena zimenezo, mfumukaziyo idapatsa mfumu Solomoni golide wa makilogalamu 4,000, zokometsera chakudya zambirimbiri ndiponso miyala ya mtengo wapatali. Sikudafikenso konse zokometsera zakudya zochuluka chotere zonga zimene mfumukazi ya ku Sheba idapatsa mfumu Solomoni. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu mu mthenga woyera monga analembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adayitananso anthu aja kuti adze pafupi, ndipo adawawuza kuti, mverani nonsenu ndipo mumvetse bwino. Palibe chinthu chochokera kunja ndi kulowa mkati mwa munthu chimene chingathe kumuyipitsa. Koma zimene zimatuluka mwa munthu ndizo zimamuyipitsa. Yemwe ali ndi makutu akumva amve. Pamene Yesu adasiya khamu lija la anthu kukalowa mnyumba, ophunzira ake adadzamfunsa za fanizo limeneli. Iye adawayankha kuti, kani ngakhale inunso simumvetsa? Kodi simudziwa kuti chilichonse chochokera kunja ndi kulowa mwa munthu sichingathe kumuyipitsa? Pajatu sichilowa mu mtima mwake koma m'mimba, pambuyo pake nkumatayidwa kuthengo. Pakunena zimenezi, Yesu adagamula kuti zakudya zonse anthu angathe kuzidya. Adatinso, zimene zimatuluka mwa munthu ndizo zimamuyipitsa. Chifukwa mkati mwa mitima ya anthu ndiye mumatuluka maganizo oyipa, zachiwerewere, zakuba, zakupha, zakuphana, zigololo, masiliro, kuyipa mtima, kunyenga, zonyansa, kaduka, kunyoza, kudzikuza ndiponso kupusa. Zoyipa zonsezi zimachokera mkati mwa munthu ndipo ndizo zimamuyipitsa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu athu alerowa makamaka mu uthenga wabwino. Ambuye Yesu Khristu akutipatsa maphunzitso ozama kwambiri, zinthu zimene nthawi zina sitimaganiza kwambiri pa moyo wathu, koma zimene tsiku ndi tsiku zimatisandutsa ophunzira ake kapena ayi. Ife ngati Akhristu, zimene anthu amayembekeza ndi kuti tikhale anthu azitsanzo zabwino, tikhale anthu opereka moyo wabwino, ndipo tikhale anthu amene anthu atisiyanitse ndi anthu ena onse. Ndi chifukwa chake ngati Mkhristu umayenera nthawi zonse kuonetsetsa kuti zochita zako, moyo wako wabzalidwa kwathunthu mwa Mulungu. Zochita zako, moyo wako zikutumphukira kuchokera kwa Mulungu. Atiuza momveka bwino lomwe kuti zimene zimadinyansitsa zimachokera mu mtima. Tilipo anthu ambirimbiri amene mkati mwa mitima yathu tidasandutsamo bwinja la zifwamba. Tilipo anthu ambirimbiri amene mkati mwa mitima yathu tidasandutsamo malo a minyozo, kutukwanizana ndi zina zotero. Timene kuzindikira kuti ngati anthu, ngati Akhristu makamaka, kulikonse kumene tili muzo zimene timachita, Ambuye Yesu Khristu adzikhala kuunika kwathu, kapena kuti chitsanzo chathu. Ambuye Yesu Khristu ndi amene adzitiwongolera pa njira kapena pa ulendo umenewu. Ngati pa moyo wathu sititsogoza Ambuye Yesu Khristu, ngati muzochita zathu Ambuye Yesu Khristu amakhala pambali, ndikovuta ngati Akhristu kuti tipereke zitsanzo zabwino. Tikamakhala ngati Akhristu timayenera kuzindikira kunena kuti
otati tidzioneka bwino kubwalo, koma ngati mkati mwathu ndi modzaza ndi zinthu zoyipa, kukongola kwathu, kuoneka bwino kwathu nkopanda ntchito. Uthenga ndi umene Ambuye sakupitiriza wadzulo chimene makamba za Afarisi amene amakonda kusamala timalamulo ting'ono nasiya malamulo ene a Mulungu, kapena amene amakonza kunja kwa kapu nasiya mkati mwa kapu muli mwakuda, muli modzaza ndi zonyansa. Ambuye sakupitiriza mawu ake amenewo, ndipo akutiuza kuti choncho tiyenda kuzindikira kuti tisandutse mtima wathu ngati gwero kapena kasupe wa zabwino. Mu mtima mwathu mudzitumphuka zinthu zabwino. Mu mtima mwathu akhale malo mmene Akhristu kapena anthu ena akationa asirira nawonso kukhala Akhristu. Koma zimakhala zachisoni kuti ife Akhristu amene ndiye timakhalanso patsogolo kuchita zinthu zosokonekera. Ife Akhristu amene ndiye timakhala patsogolo kusokoneza anthu. Ife Akhristu amene ndiye tili patsogolo kunyoza, kutukwana, kuchita zoyipa za mitundu. Kuyera kunena kuti Mkhristu ntchito yake, moyo wake kapena zochita zake ziyenera kumangidwa pa zinthu zabwino. Lero Ambuye sakutipempha titangana ngati mwa mitima yathu tikusungamo chani. Ambuye sakutipempha titangana ngati mwa mitima yathu katundu amene ali mene munthu wa mtundu wanji. Ife ngati Akhristu tiyenera kutenga chitsanzo cha bambo Yosefe amene timamulemekeza lachitatu lililonse, munthu womvera, munthu wokhulupirika amene mkati mwa mtima mwake mudali gwero kapena kasupe wa zinthu zabwino. Atamuuza mngelo kunena kuti tenga Mariya akhale mkazi wako, sadanyalanyaze, adamutenga chifukwa mkati mwa mtima wa Yosefe mudali modzaza ndi zinthu zabwino. Atamuuza thawitsa mwana ndi mayi wake chifukwa adafuna kumupha, usiku omwe wadanyamuka chifukwa mkati mwa mtima mwake munali modzaza ndi chikondi. Koma ambiri a ife bwezi limwe litawirengula, Yosefe amadziwa kunena kuti kupyola mu uthenga wa mngelo uja mwanayo si wake ngati biological child, koma ndi mwana wa Mulungu. Ena afe azibambo ena afe bwezi lili busy kunena kuti zimuonekere, kaya Herode amupha izo nzakonso, after all mwanayo si wanga. Koma Yosefe adadziona kuti iyeyo ngati wotuluka mu ufumu wa David, ndipo ngati munthu amene amamvetsa cholinga cha Mulungu, adadziwa kuti mwanayo ndi wake, ndipo chifukwa cha mwanayo chipulumutso dziko lapansi chidzabwera. Mu mtima mwa bambo Yosefe mwali modzaza ndi zinthu zabwino. Lero lino ndine tidzifunse kuti tikusunga chani ngati mwa mtima yathu. Timupemphe Mulungu atithandize lero kuti tizindikire kuti mu mtima mwathu musakhale gwero la zinthu zoyipa, koma musandike gwero la zinthu zabwino. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Yeah.